shashqan shamshıraq mákan. Sen sonday gózzalsań, ey ana Watan. Miymandos xalqıma bas iyer jáhán. Jaynap jasna, áziz Qaraqalpaqstan. Qaraqalpaqstan Respublikası Konstituciyası, bir-taraw, tiykarǵı principler, 1-bap, mámleketlik suverenitet, 1-statya. Qaraqalpaqstan Ózbekstan Respublikası quramına kiriwshi suveren demokratiyalıq respublika bolıp, mámlekettiń Qaraqalpaqstan Respublikası hám Qaraqalpaqstan atamaları teń mánili. Ózbekstan Respublikası hám Qaraqalpaqstan Respublikası ortasında óz-ara qatnasıqlar Ózbekstan Respublikası Konstituciyası kóleminde hám Ózbekstan Respublikası hám Qaraqalpaqstan Respublikası ortasında óz-ara shártnamalar, kelisimler tiykarında tártiplestiriledi. Qaraqalpaqstan Respublikası Ózbekstan Respublikası quramınan Qaraqalpaqstan xalqınıń ǵalaba xalıqlıq referendumı tiykarında shıǵıw huqıqına iye. Qaraqalpaqstan Respublikası Konstituciyası, bir-taraw, tiykarǵı principler, 2-bap, xalıq hákimiyatı, 9-statya. Jámiyetlik hám de mámleketlik turmıstıń anaǵurlım áhmiyetli máseleleri xalıqtıń dodalawına shıǵarıladı. Xalıqlıq dawısqa, referendumǵa qoyıladı. Referendum ótkeriw tártibi nızam menen belgilenedi. Qaraqalpaqstan Respublikasınıń Konstituciyasınıń 2-statyası. Mámleket xalıqtıń erk-ıqrarın bildirip, onıń máplerine xızmet etedi. Mámleketlik uyımlar hám lawazımlı shaxslar jámiyetlik hám puqaralardıń aldında juwapker. Qaraqalpaqstan Respublikasınıń Konstituciyası, 3-statya. Qaraqalpaqstan Respublikası hákimshilik aymaqlıq dúzilisi máselelerin ózinshe sheshedi. Mámleketlik hákimiyat hám basqarıw uyımlarınıń sistemasın belgileydi. Ózbekstan Respublikasınıń siyasatına úylesimli siyasat alıp baradı. Qaraqalpaqstan Respublikasınıń aymaǵı hám shegaralarına qol qatılmaydı. Ózgertiw hám bóliw múmkin emes. Qaraqalpaqstan Respublikası Konstituciyası, bir-taraw, tiykarǵı principler, 1-bap, mámleket suvereniteti, 4-statya. Qaraqalpaqstan Respublikasınıń mámleketlik tili qaraqalpaq tili hám ózbek tili bolıp tabıladı. Qaraqalpaqstan Respublikası óz aymaǵında jasawshı basqa xalıqlardıń tili, dini, úrp-ádetlerin húrmetleydi, olardıń rawajlanıwın qollap-quwatlaydı. Qaraqalpaqstan Respublikası Konstituciyası, bir-taraw, tiykarǵı principler, 1-bap, mámleket suvereniteti, 5-statya. Qaraqalpaqstan Respublikası óziniń nızam arqalı tastıyıqlanatuǵın nıshanlarına, bayraǵına, gerbine, gimnine iye. 6-statya. Qaraqalpaqstan Respublikasınıń paytaxtı Nókis qalası. 2-bap, xalıq hákimiyatı, 7-statya. Xalıq mámleketlik hákimiyattıń birden-bir dáregi bolıp tabıladı. Qaraqalpaqstan Respublikasında mámleketlik hákimiyat xalıqtıń mápi ushın Qaraqalpaqstan Respublikası Konstituciyası arqalı jáne sonıń tiykarında qabıl etilgen nızamlar arqalı tek buǵan wákillik berilgen uyımlar tárepinen ǵana ámelge asırıladı. Mámleketlik hákimiyattıń wákilliklerin ózlestirip alıw, Konstituciyada názerde tutılmaǵan tártipte hákimiyat uyımlarınıń jumısın irkiw yamasa toqtatıw, hákimiyattıń jańa hám parallel dúzilislerin dóretiw Konstituciyaǵa qarsı háreketler bolıp tabıladı. Ol nızam boyınsha juwapkershilikke alıp keledi. 10-statya. Qaraqalpaqstan xalqı atınan ol saylaǵan respublikanıń Joqarǵı Keńesi háreket ete aladı. Jámiyettiń hesh bir bólegi, siyasiy partiya, jámiyetlik birlespe, háreket yamasa ayırım adam Qaraqalpaqstan xalqı atınan háreket ete almaydı. 11-modda. Qoraqalpog'iston Respublikasi davlat hokimiyatining tizimi hokimiyatning qonun chiqaruvchi, ijro etuvchi va sud hokimiyatiga bo'linish prinsipiga asoslanadi. 11-statya. Qaraqalpaqstan Respublikasınıń mámleketlik hákimiyat sisteması hákimiyattıń nızam shıǵarıwshı, atqarıwshı hám sud hákimiyatlarına bóliniw principine tiykarlanadı. Qaraqalpaqstan Respublikasınıń Konstituciyası, 4-bap. Qaraqalpaqstan Respublikasınıń xalıqaralıq hám sırtqı ekonomikalıq qatnasıqları, 17-statya. Qaraqalpaqstan Respublikasınıń xalıqaralıq, ilimiy, mádeniy hám sırtqı ekonomikalıq qatnasıqları Ózbekstan Respublikasınıń hám Qaraqalpaqstan Respublikasınıń nızamlarına muwapıq ámelge asırıladı. Qaraqalpaqstan Respublikasınıń Konstituciyasınıń bir-tarawı, 2-babı, 12-statyasında Qaraqalpaqstan Respublikası jámiyetlik turmısı siyasiy institutlardıń, ideologiyalardıń hám pikirlerdiń kóp túrliligi tiykarında rawajlanadı. Hesh qanday ideologiya mámleketlik rásmiy ideologiya sıpatında belgilene almaydı. 13-statya. Qaraqalpaqstan Respublikasında demokratiya, ulıwma adamgershilik principlerine tiykarlanadı. Bularǵa muwapıq, insan, onıń turmısı, erkinligi, ar-namısı, qádir-qımbatı hám basqa da ajıralmas huqıqları eń joqarı baylıq bolıp tabıladı. Demokratiyalıq huqıqlar hám erkinlikler Konstituciya hám nızamlar menen qorǵaladı. Article 14. The state will function on the principle of social justice and legality in the interest of the people and society. 14-statya. Mámleket óziniń jumısın insannıń hám jámiyettiń abadanlıǵın, máplerin gózlep, onı sociallıq ádillik hám nızamlılıq principlerinde quradı. Qaraqalpaqstan Respublikası Konstituciyası, 15-statya. Qaraqalpaqstan Respublikasında Ózbekstan Respublikası menen Qaraqalpaqstan Respublikası Konstituciyasınıń hám nızamlarınıń sózsiz ústinligi moyınlanadı. Mámleket, onıń uyımları, lawazımlı adamlar, jámiyetlik birlespeler, puqaralar Konstituciyaǵa hám nızamlarǵa muwapıq háreket etedi. Qaraqalpaqstan Respublikası Konstituciyasınıń 16-statyası. Usı Konstituciyadaǵı rejelerdiń birde-birewi Qaraqalpaqstan Respublikasınıń huqıqlarına hám máplerine zálel keletuǵınday etip túsindirilmeydi. Bir de nızam yamasa basqa da normativlik-huqıq akti Konstituciyanıń normaları hám principlerine qayshı keliwi múmkin emes. Ekinshi taraw. Adam hám puqaralardıń tiykarǵı huqıqları, erkinlikleri hám minnetleri. Besinshi bap. Ulıwma rejeler. 18-statya. Qaraqalpaqstan Respublikasınıń barlıq puqaraları birdey huqıq hám erkinliklerge iye bolıp, jınısınıń, rasasınıń, tiliniń, dininiń, milletiniń, isenimleriniń, sociallıq shıǵısınıń, jeke hám jámiyetlik ayırmashılıǵına qaramastan nızam aldında teń. Jeńillikler tek ǵana nızam menen belgileniwi múmkin hám sociallıq ádillik principlerine tiykarlanadı. Qaraqalpaqstan Respublikası Konstituciyası, 19-statya. Qaraqalpaqstan Respublikasınıń puqarası hám mámleket óz-ara huqıqları hám óz-ara juwapkershilik penen baylanısadı. Puqaralardıń Konstituciyada hám nızamlarda bekitilgen huqıqları menen erkinliklerine qol qatılmaydı hám sudtıń sheshimisiz bulardan ayırıwǵa yamasa sheklewge hesh kimniń haqqısı joq. Qaraqalpaqstan Respublikası Konstituciyasınıń 20-statyası. Azamattar óz huqıqtarı men bostandıqtarın júzege asırıwda basqa adamlardıń, memleket penen qoǵamnıń zańdı múddelerin, huqıqtarı men bostandıqtarın buzbawǵa tiyis. Статья 20. Осуществление прав и свобод гражданином не должно нарушать законных интересов, прав и свобод других лиц, государства и общества. 20-statya. Puqaranıń óz huqıqların hám erkinliklerin ámelge asırıwı basqa adamlardıń, mámlekettiń hám jámiyettiń nızamlı máplerin, erkinliklerin buzbawı tiyis. 21-statya. Ózbekstan Respublikası aymaǵında birden-bir puqaralıqtıń belgileniwine muwapıq, Qaraqalpaqstan Respublikasınıń hár bir puqarası Ózbekstan Respublikasınıń puqarası bolıp tabıladı. Puqaralıqqa erisiw hám onnan ayırılıw tiykarları hám tártibi Ózbekstan Respublikasınıń puqaralıq haqqındaǵı nızamı menen belgilenedi. Qaraqalpaqstan Respublikası aymaǵında jasap atırǵan sırt elli puqaralarǵa hám puqaralıqqa iye emes adamlardıń huqıq hám erkinlikleri xalıq aralıq normalarǵa muwapıq támiyinlenedi. Olar Qaraqalpaqstan Respublikası Konstituciyası hám nızamlarına, sonday-aq, Ózbekstan Respublikasınıń xalıq aralıq shártnamalarında belgilengen minnetlemelerdi atqaradı.